Ćao dragi ljudi, ja sam Erdeniko i dobrodošli na moj najnoviji YouTube video. Evo, kao što vidite u naslovu, danas ćemo pričati na temu studija i obrazovanja u Njemačkoj. Za one koji ne znaju, ja sam završio 2 magistarska studija u Njemačkoj, poprilično sam se i, hajde da kažem, napatio da bi došao do te 2 diplome i kroz te godine studija u Njemačkoj uspio sam da skupim neko iskustvo koje evo želim ovim putem vama da prenesem. Motivacija za ovaj video su zapravo razni upiti nekih prijatelja na Facebooku, na Instagram i tako dalje koji imaju želju da nastavi svoju studiju u Njemačkoj i tu sam na osnovu tih upita sabrao nekih 7 pitanja koji su mi najčešće postavljena i koja najviše mogu vama eventualno da pomognu ukoliko želite da nastavite vaš studij u Njemačkoj. I hajde evo da krenemo već sa prvim pitanjem. Prvo pitanje glasi: ko može sve da studira u Njemačkoj? Suštinski, kogod je završio srednje strukovno obrazovanje u Bosni i Hercegovini ili u regiji, a to obrazovanje je priznato u Njemačkoj, a priznanje možete provjeriti u linku ispod, ili koji je završio određen bachelor studij, odnosno diplomski studij u Bosni i Hercegovini, odnosno na priznatom univerzitetu, a isto to možete provjeriti ovdje ispod, i da naglasim da je većina državnih univerziteta, kako u Bosni i Hercegovini, tako i u regiji priznato, imaju pravo i mogućnost da se prijave za određena studijska mjesta u Njemačkoj. Koja su to određena studijska mjesta, o tome ćemo u narednim pitanjima da odgovorimo. Znači, većina vas eventualno bi imala također mogućnost da studira u Njemačkoj. Ima jedna kvakica, da ovako kažem, a ta kvakica je da većina njemačkih univerziteta traži vrlo dobro ili odlično poznavanje njemačkog jezika. Imate univerziteta u Njemačkoj koji kažu evo mi imamo studijske programe gdje ne treba poznavanje njemačkog jezika, međutim velika većina traži njemački jezik, tako da znate ukoliko želite u Njemačkoj da studirate, završite magistarski studij, jako je bitno da se već unaprijed malo, ajde da kažem, pripremite na to da naučite njemački jezik do adekvatnog nivoa, to je najčešće B2, C1, nekada je i C2 u pitanju. Drugo pitanje, kako do studija? Vi ćete dole naći jedan link koji će vam pomoći na kraju krajeva da nađete najadekvatnije studijsko mjesto u vašem studijskom polju. Sad, da li je medicina, da li je pravo, da li je ekonomija i tako dalje. Vi imate razne univerzitete i fakultete koji su snažne na tim poljima. Isto tako imate jako puno fakulteta u Njemačkoj koji imaju takozvani internacionalni program, odnosno internacionalna studijska mjesta. Ta mjesta su najviše predviđena za vas i ljude poput vas i tu imate, mogu i slobodno reći, može i olakšan pristup tim studijskim mjestima, s tim što morate određene druge uvjete da ispunite i najčešće morate, kada se prijavite na ta studijska mjesta, da prevedete svu vašu dokumentaciju, morate da iskenirate i da to pošaljete elektronski, to se provjerava. I ono što je najbitnije, još jednom vam kažem, a možete isto tako na ovom profilu da nađete, morate napisati dobro motivaciono pismo u najčešćim slučajevima. Kako napisati dobro motivaciono pismo, nađete i na ovom kanalu. Znači, tu vam je najbolji način, preko ove stranice istražite i prijavite se na kraju krajeva na te internacionalne pozicije, odnosno za te internacionalne programe na tim fakultetima. Treće pitanje glasi: da li je moj fakultet u Bosni i Hercegovini priznat? Pogledajte, kao što sam rekao u prvom pitanju, većina fakulteta, posebno državnih u Bosni i Hercegovini, su priznati ukoliko želite nastaviti vaše obrazovanje u Njemačkoj, ukoliko želite primjera radi da upišete neki magistarski studij i tako dalje, provjerite ovdje dole ispod, ali po mojim saznanjima većina državnih univerziteta u Sarajevu, u Bosni i Hercegovini su priznati. Koji su to uslovi za studij? Vidite, imate u suštini poprilično puno uslova, znači imate uslove koje vam postavlja fakultet koji morate da ispunite. Ukoliko to ispunite, onda imate uslov da biste dobili vizu. Najosnovniji uslov je taj da vi možete finansirati ili da na neki način imate određena financijska sredstva, da možete isfinansirati eto tu godinu ili 2 godine koliko traje taj studij u Njemačkoj. Na koji način? Vi imate 3 mogućnosti. Mogućnost broj 1 da nađete neku stipendiju, a imate jako puno mogućnosti, evo ja ću eventualno nekoliko linkova vidjeti da ispod ovog videa postavim, sa stipendijama koje daju internacionalnim studentima, imate DAD i tako dalje.
Ukoliko ne možete da nađete stipendiju, onda imate dvije mogućnosti. Mogućnost broj 1, takozvani šper konto, odnosno zaključani račun. Zaključani račun podrazumijeva da vi odjednom, nažalost, morate donijeti veliku količinu novca, to je sad, ja mislim, 8,5 ili 9.000 eura, koji se sukcesivno, odnosno mjesečno isplaćuje vama određeni iznos kako biste mogli taj mjesec da financirate. Suština, ajde da kažem, tog mehanizma jeste da je Njemačka sigurna da vi na kraju krajeva možete isfinancirati svoj boravak i da nećete aplicirati za neku socijalnu pomoć i tako dalje. Ukoliko to ne možete da ostvarite, imate drugu mogućnost da ukoliko imate nekog rođaka, brata, člana porodice, prijatelja i tako dalje, koji ima posao u Njemačkoj i poprilično finansijski dobrostojeći i koji bi mogao sebi da priušti, a to provjerava na kraju krajeva i adekvatna služba, da li može sebi priuštiti, da vas finansira tu godinu dana, to jest da taj neki minimalni iznos od 790 eura vama plaća mjesečno na račun, ta osoba može za vas da garantuje. Sa tom garancijom vi imate mogućnost da dobijete stipendiju. Tako da su to neka 3 osnovna načina kako da počnete vaš studiju u Njemačkoj. Te neki formalni uslovi. Onda idemo dalje, koliko mi novca treba, evo kao što sam rekao, sve zavisi na kraju krajeva koliko vi trošite. Meni lično je 859 eura sasvim dovoljno bilo da pokrijem sve troškove mjesečne i na kraju krajeva eventualno i nešto malo da uštedim. Tako da taj iznos se može obezbijediti i na način eventualno da neko iz porodice pomogne ili ukoliko ste uplatili taj šper konto. I na kraju krajeva tu već dolazimo do narednog pitanja, to je posao do fakulteta, pored fakulteta, da li ja smijem uopće da radim dok studiram. Vi kada dobijete tu studentsku vizu imate pravo da 120 dana ili 120 punih dana ili 240 pola dana, to jest 4 sata radnog vremena, radite i da ostvarujete određene prihode. Ono što morate znati, vi imate rad ispod 450 eura, tada sve što zaradite, odnosno na osnovu te neke minimalne satnice, ja mislim, zavisno od pokrajine, evo u Hessenu ja mislim oko nekih 10,5 eura. Sve što zaradite do 450 eura vama se direktno isplaćuje bez da ikakvog poreza platite. Ukoliko vi prijeđete tu granicu od 450 eura, vi ulazite u porezni sistem i vama će se određeni iznos poreza oduzeti. Tako da morate paziti, nemojte da zarađujete neki 500 eura, jer ukoliko prijeđete ti 450 eura, onda ćete vi plaćati porez i vi ćete na računu imati možda samo neki 300 eura ili 350 eura. Tako da ako ćete prijeći tu granicu, pogledajte da je prijeđete na neki 700-800 eura, jer ćete vi onda imati neki 500 eura na kraju krajeva na računu. Kao što sam rekao, vi smijete da radite, viza vam to dozvoljava i iskoristite to, jer vjerujte, posla ima, nije možda nekad ni najljepši posao, ali mnogo studenata i konobarše i radi promotivne akcije i tako dalje, dok studira i zarađuje sebe određeni prihod. I onda dolazimo do zadnjeg pitanja, šta nakon završetka studija? Vi kad završite studiju u Njemačkoj, vama se otvara poprilično veliki broj vrata. Ukoliko znate još jezik, ukoliko ste stekli tokom studija možda i neko relevantno iskustvo, ili ako donosite to iskustvo iz Bosne i Hercegovine, imate mogućnost da dobijete posao u Njemačkoj. Znači vi kad završite, vi imate i pravo da 18 mjeseci tražite posao u Njemačkoj. Tu također ima jedna sad posebna procedura kako da dođete do tog boravka, o tome neću sada da govorim, ali suštinski vi imate pravo da nakon završetka ostanete u Njemačkoj i da tražite posao s naglaskom u vašoj struci. Ja sam na taj način uspio da ostanem u Njemačkoj nakon toliko i godina i vremena i sad sam došao do te situacije da imam neograničen boravak, odnosno stalni boravak i tu su mi se još više vrata otvorila, tako da, evo, ja sam primjer da se može i vjerujem da i vi ukoliko ste dovoljno motivirani, ukoliko dovoljno budete istraživali, da ćete i vi doći do vašeg cilja i do vašeg studijskog mjesta u Njemačkoj. Svima vama želim puno uspjeha, puno sreće i vi to možete. Doviđenja.